Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Władco potężny, wierny Boże, w swej dłoni dzierżysz losy świata, zdobisz poranek blaskiem słońca i dajesz ciepło w dnia połowie. Zgaś płomień gniewu i niezgody, zarzewie waśni i wzburzenia. Daj ciałom zdrowie i wytrwałość, pokojem obdarz nasze serca. Spraw to, nasz Ojcze miłosierny, w jedności Ducha z Twoim Synem. Chwała niech będzie Trójcy Świętej, przez wszystkie wieki nieskończone. Amen. Pobiegnę drogą Twych przykazań, gdy szeroko otworzysz me serce. W proch powalona jest moja dusza, Panie. Przywróć mi życie według Twego słowa. Wyjawiłem Ci moje drogi, a Tyś mnie wysłuchał. Naucz mnie swoich ustaw. Pozwól mi zrozumieć drogę Twych przykazań, abym rozważał Twoje cuda. Ze zgryzoty płacze moja dusza. Podźwignij mnie, jak obiecałeś. Powstrzymaj mnie od drogi kłamstwa. Obdarz mnie łaską Twojego prawa. Wybrałem drogę prawdy, pragnąc Twych wyroków. Lgnę do Twoich napomnień. Nie daj mi okryć się wstydem. Pobiegnę drogą Twych przykazań, gdy szeroko otworzysz me serce. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pobiegnę drogą Twych przykazań, gdy szeroko otworzysz me serce. Nie wahałem się, pokładając nadzieję w Panu. Osądź mnie, Panie, sprawiedliwie, bo postępowałem nienagannie i nie wahałem się, pokładając nadzieję w Panu. Doświadcz mnie, Panie, wystaw mnie na próbę. Zbadaj me sumienie i serce, bo przed moimi oczyma łaskawość Twa stoi i postępuję w Twej prawdzie. Nie zasiadam z ludźmi fałszywymi, ani się nie spotykam z niegodziwcami. Nie cierpię zgromadzenia złoczyńców i nie przestaję z występnymi. Umywam moje ręce na znak niewinności i obchodzę Twój ołtarz, Panie, by głośno śpiewać o Twojej chwale i opowiadać o wszystkich Twych cudach. Miłuję, Panie, dom, w którym mieszkasz i miejsce, gdzie przebywa Twoja chwała. Nie zabieraj z grzesznymi mej duszy, a życia mojego z mężami krwawymi. W ich ręku zbrodnia, a ich prawica pełna jest przekupstwa. Ja zaś kroczę w mojej niewinności. Wyzwól mnie i zlituj się nade mną. Na równej drodze stoi moja stopa. Na zgromadzeniach błogosławię Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nie wahałem się, pokładając nadzieję w Panu. Moje serce zaufało Panu i doznałem pomocy. Do Ciebie wołam, Panie, opoko moja. Na głos mój nie bądź głuchy, abym wtedy, gdy będziesz milczał, nie stał się podobnych do zstępujących do grobu. Usłysz głos mojego błagania, gdy wołam do Ciebie i gdy wznoszę ręce do świętego przybytku Twego. Nie gub mnie z grzesznikami i z tymi, którzy nieprawość czynią, którzy rozmawiają o pokoju z bliźnimi, a w duszy żywią złe zamiary. Niech będzie Pan błogosławiony, bo usłyszał głos mego błagania. Pan moją mocą i tarczą, zaufało mu moje serce. Pomógł mi, więc moje serce się cieszy i moją pieśnią go sławię. Pan jest zbawczą mocą dla swego ludu, twierdzą zbawienia dla swego pomazańca. Ocal swój lud i błogosław swemu dziedzictwu. Bądź im pasterzem, weź ich w opiekę na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Moje serce zaufało Panu i doznałem pomocy. Chociaż Chrystus został ukrzyżowany wskutek słabości, to jednak żyje dzięki mocy Bożej. I my także niemocni jesteśmy w Nim, ale żyć będziemy z Nim przez moc Bożą. W proch powalona jest moja dusza, Panie. Przywróć mi życie według Twego słowa. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, cały świat zaległy ciemności, gdy w południe, jako niewinny baranek, pozwoliłeś się przybić do krzyża za nasze grzechy. Udzielaj nam zawsze tego światła, które wskazuje drogę do życia wiecznego, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.